Nanjengoko kufikelele esiphelweni ukuxoxwa kwetyala lika-Omotoso natyholwa nabo, umbuso kunye namagqwetha abo banike ingxelo yabo yokuvala namhlanje. Umbuso ubalule ingxelo ezithe zathethwa ngamangqina ngexesha lokuchotshelwa kwetyala kwaye la mangqina akhange ajike kwizityholo azibeka u-Omotoso. Nangona kunjalo, ezinye zeengxelo zokuvalo zombuso ziye zathandabuzwa nguJaji u-Emma Schoeman nothe wabuza ukuba ingaba umbuso ubuzile na umtyholwa ngobunye ubungqina ebebuthwe thaca. Umgqatswa kwisikhundla sikasodolophu kumbutho i-Azapo uChris Swepu uthi iingxoxo zokuvala zombuso azinasihlahla kodwa unethemba lokuba ubulungisa buza kwenziwa. We are very confident that Omotoso and his co-accused would be found guilty on this. There has been tremendous evidence linking them to the crimes. We are, however, a bit disappointed with how the inefficiency in the last hurdle of a national prosecution agency, wherein they failed to do cross-examination of the accused in a proper manner. As now you may have heard in court that whilst charges were professed and accusations were professed to the accused, immediately when they denied, the NPA did not cross-examine them. And we're quite disappointed with that aspect. But we think the court would infer from all other evidence that they are guilty and also condemn the harassment of women in this city. Kwelinye icala, isithethi segunyabantu lezotshutshiso kweli phondo uLuxolo Tyali uthi bakholelwa ukuba benze ngokwaneleyo ukuveza ubungqina. Remember, the onus is on the state to prove its case beyond reasonable doubt. And we still believe that we did exactly that. The evidence that was led by the state and our witnesses were not, the judge didn't raise any questions in as far as the credibility of that evidence. Now she's going back to actually weigh the two, weighing the evidence of the state and the evidence of the accused. Now, on our side, we believe we did enough to convince the court with the evidence we presented. Remember, a criminal case is not on the defense to prove his case. It was for us to prove our case, and we believe that we've done that. Igqwetha lommangalelwa livale ngokuqaqambisa ukuba umbuso ohlulakele ukuveza ubugwexa ngaku-Omotoso ngethuba bempheka bemophula. Eli gqwetha lime kwelokuba xa kuza kuwiswa isigwebo ze kujongwe ifuthe elenziwe ngumtshutshisi wangaphambili owayechophele eli tyala uAdvocate Ntelwa nanjengoko eli futhe lingachaphazela ubulungisa obufunekayo ngokokutsho kwawo. Abaxhasi bamangqina baphume ngobuninzi ukubonisa umanyano nokuwaxhasa ngelixa nawo amalungu ebandla le-JDI ebehlabelela ingoma exhasa inkokheli yawo u-Omotoso. Eli tyala lihlehliselwe umhla wesibini kuTshazimpunzi nengumhla ekuza kuwiswa ngawo isigwebo. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndingu-Alungile Bhoqwana, eGqeberha.